المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى روح الجد عبد، زوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وأخرجه، nèka. وأخرجه، lan ngèto'aken sapa si isa, وأخرجه، lan ngèto'aken sapa Imam Muslim, hu ing maknane hadis, hadis Abi Hurairah sè ampon dâ' èbâca bâri', عن أبي هريرة، كل ذي ناب من السباع فأكله حرام. وأخرجه، lan ngèto'aken sapa Imam Muslim ing maknane hadis sahabat Abi Hurairah, من حديث ابن عباس، saking hadis Sayyidina Abdullah ibn Abbas. رضي الله عنهما، muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, عنهما، saking karone Sayyidina Abdullah lan Sayyidina Abbas. بلفظ، kelawan nganggo lafat نهى وزاد. Nah, أي كل ذي ناب من السباع. نهى, bâdâ nahana. نهى عن كل ذي ناب. Mon dâri Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, lafatta كل ذي ناب من السباع فأكله حرام. Setiap hewan yang mempunyai siung, itu adalah termasuk daripada hewan buas. Jika jenis daripada hewan buas, فأكله حرام, maka memakan dagingnya hukumnya haram. Nah, ètambâi riwayat dâri Imam Muslim, hadis sè èriwayataghi dâri Sayyidina Abdullah ibn Abbas ngangghuy lafat نهى. Berlafat نهى. Maksudnya نهى أي نهى عن كل ذي ناب من كل سباع. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam melarang memakan setiap hewan yang mempunyai taring. وزاد، lan nambâi sapa Abdullah, sapa Sayyidina Abdullah ibn Abbas, nambâi dâwuhè, nambâi hadis, lafat, وكل ذي مخلب من الطير حرام. وكل ذي مخلب، ètambâi, bânnè coma napa? كل ذي ناب من السباع. Ètambâi nèngghi panèka, وكل ذي مخلب من الطير فأكله حرام. Nah, ètambâi dhinèng lafat bâdâ tambah dâri riwayat dâri Sayyidina Abdullah bin Abbas. Bânnè Sayyidina Abdullah bin Abbas nambâi, tapè riwayat dâri Sayyidina Abdullah ibn Abbas. Paham, ya? Nah, dhâddhi tambahan hadis, ta' ollè mon nambâi dhibi'. Nambâi dhibi' ta' ollè, hadis Al-Qur'an ta' ollè tambâi. Karena nèka harus persis. Hadis harus persis, Al-Qur'an harus persis. Karena Kanjeng Nabi adhâbu, "ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى." Kanjeng Nabi nèka adhâbu bânnè berdasarkan napso, tetapi wahyu daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ta' èkennèng ètambâi, ta' èkennèng èkorangè, baik nèka berupa ayat Al-Qur'an atau berupa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dhâddhi, tambahan-tambahan sanèka riwayat-riwayat laèn ampon biyasa. وزاد، وزاد, ètambâi, ètambâi, karena versi, napa nyamana, riwayat-riwayat hadis bânnya' sè bâdâ sè nambâi, bâdâ sè ngorangè, bâdâ sè nambâi. Sè jelas sadhâjâ nèka mon bâdâ riwayat, berarti sahabat sè mendengar secara langsung dari Nabi. Nah. Tapè mon hadis maudhu', hadis dhaif, ghi' kennèng èangghuy untuk fadhailul a'mal, walaupun dhaif, tapè mon la maudhu' berarti nèka hadis palsu, ta' kennèng èangghuy. Naam. Wa kullu dzi, artine maknane wa kullu dzi mikhlabin, lan nyegah sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, kulli dzi mikhlabin, saking saben-saben hewan kang anduweni cengkrem. Cengkraman, cengkrem. Wa kullu dzi mikhlabin, lan napa niku saben-saben hewan kang anduweni cengkrem, minat thairi, nyatane saking manuk. Minat thairi, nyatane saking manuk. Riwayat dari Sayyidina Abdullah ibn Abbas sè èpakalowar dening Imam Muslim, nambahin daripada riwayat dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bâri' sè ampon la èbâca, "Kullu dzi nabin minas siba'i fa akluhu haramun," ètambahin lafat naha. Naha, terus ètambahin bâdâ riwayat laèn, èngghi panèka ngangghuy lafat, "Wa kullu dzi mikhlabin minat thair," Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam jhughân melarang untuk mengkonsumsi atau memakan hewan yang mempunyai cengkram, minat thairi, daripada burung, dari jenis manok. Dari jenis manok anèka èlarang mon sè hewan ghellâ' andi' cengkraman sè untuk membunuh. Maka walaupun manok tapi termasuk predator, pemakan, termasuk hewan buas. Hatta olar mon kennèng manok sè cengkraman ghellâ', manok napa nyamana, manok sè kowat, manok lap-alap, manok rajawali, manok burung garuda, macem-macem sè andi' cengkraman nèka, anèka haram untuk dikonsumsi, untuk dimakan. Ta' ollè. Baik sè aropa hewan al-masyi, yang berjalan, atau yang berterbang di atas langit, atau sè ajhâlân è attas bhumè, anèka jhughân padâ ta' ollè. Nah, nèka pendapat nèka sadhâjâ mayoritas para ulama mengharamkan, termasuk Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, "Wa dhahaba ila tahrimi kulli dzi mikhlabin minat thair," èngghi panèka Imam Nawawi, Imam Syafi'i, Imam Abi Hanifah, Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Dawud, wal jumhur, bân sebagian besar para ulama, èngghi panèka memilih bahwa hukumnya haram ila tahrim, menghukumi haram kullu dzi mikhlabin minat thair, mengharamkan untuk memakan daging hewan yang mempunyai cengkram dari bangsa burung otabâ bangsa sè laèn, baik dari napa nyamana macan sè andi' cengkraman, otabâ dari harimau sè mempunyai cengkraman, jhughân dari bangsana manok, dari hewan jenis burung, jenis manok, anèka jhughân èlarang mon andi' mikhlab, mon andi' napa nyamana cengkraman. Nèka pendapat Imam Syafi'i. Adapun pendapat Imam Malik, wa qala al-Malik, wa qala Malikun, bersabda, berkata Imam Malik, "Yukrahu kullu dzi mikhlabin minat thair wa la yahrumu." Pendapat Imam Malik cuma makruh memakan hewan sè andi' cengkraman, anèka hokomma makruh. Wa la yahrumu, ta' haram hokomma, pendapat Imam Malik. Tapè jumhurul ulama, sebagian besar para ulama mengharamkan adhâ'âr manok sè andi' napa? Cengkraman. Kecuali Imam Malik, "Yukrahu kullu dzi mikhlabin minat thair." Dimakruhkan untuk memakan burung yang mempunyai cengkraman. Wa la yahrumu. Ta' haram hokomma menurut pendapat beliau. Faqalu, maka para ulama Asy-Syafi'iyah tetep napa nyamana juga menganjurkan untuk membunuh sesuatu atau napa hewan sè dianggap bahaya. Sè èangghep membahayakan anèka, qalat Asy-Syafi'iyah, berkata para pendapat orèng-orèng sè santrè-santrè Imam Syafi'i, Wa yahrumu, haram hukumnya memakan apa? Ma, hewan. Nudiba, yang dianjurkan, qatluhu, untuk membunuhnya. Kahayyatin, olar, wa aqrabin, kalajengking, wa ghurabin, burung gagak, burung merpati, ya, napa, burung, napa, elang, fa'ratin, tèkos, wa kullu sabu'in, bân setiap hewan buas, dharin, sè membahayakan. Lèma' hayawan nèka dianjurkan untuk dibunuh. Nah, sesuatu yang dianjurkan untuk dibunuh, èpatè'èn, èngghi panèka berarti haram untuk dimakan. Tèkos, nèka termasuk nudiba qatluhu, dianjurkan untuk membunuh. Olar, kalajengking, ghurab, burung gagak, fa'rah, tèkos, dan hewan-hewan sè èangghep bahaya, baik bânnè tana halal atau tana haram. Ketika bâdâ è Mekka, orèng nèka ta' ollè matè'èn pa-apa, ta' ollè nèbbu' pa-apa, ta' ollè. Ketika kabâdâ'ân ihram, abâ'na haji, anèka ta' ollè, ta' ollè bu'-dhâbu' rebbhâ, ta' ollè ngala' kajuwân, ta' ollè sabârâng. Karena kabâdâ'ân ihram, matè'èn hewan ta' kennèng, kecuali hewan sè membahayakan. Kennèng, walaupun keadaan, napa, keadaan ihram. Keadaan ihram. Walaupun keadaan ihram. Karena Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Khamsun fawasiq yuqtalna fil hilli wal haram." Bâdâ lèma' hewan, walaupun nèng tana haram, keadaan abâ'na ghellâ' kabâdâ'ân ihram, tetep dianjurkan untuk membunuh. Nah, nèka berarti pertanda atau dalil bahwa sesuatu yang tidak diperbolehkan untuk dibunuh, tetapi di tanah haram pun dianjurkan untuk membunuh, berarti ta' ollè èkakan. Ghânèka, ghellâ' nèka èngghi panèka olar, hayyah, aqrab, terros kalajengking, ghurab, burung gagak, burung sè bâdâ cengkramna, fa'ratun, tèkos, sè nomer lèma', setiap hewan sè buas, hewan sè dhar, membahayakan, anèka dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Yuqtalna fil hilli wal haram," diperkenankan untuk dibunuh, fil hilli, nèng tana halal, wal haram, bân nèng tana haram. Haramain, haramain nèka Mekkah Madinah berarti. Ollè matè'èn hewan nèka, tapè hewan sè èangghep napa? Membahayakan. Nèka bârnèng keterangan nèng kitab Kitabul Haji. Nah, anapa sadhâjâ nèka syariat menganjurkan? Karena nèka èangghep berbahaya. Bhârâng sè membahayakan berarti harus èpatè'èn. Atau tidak membahayakan tapi èangghep khabith. Èangghep marèngès. Hah? Ta' èangghep membahayakan, tapè èangghep istikhbath, èangghep khabith. Jijik, marèngès. Jhughân dianjurkan untuk dibunuh. Ola'. Dianjurkan untuk dibunuh, tapè jhâ' obbhâr, Pak. Sampèyan mon bâdâ kajuwân, bâdâ ola', jhâ' obbhâr, semprot bhâi. Patè'è kalabân cara laèn apoy pokok. Haram hokomma, walaupun hewan sè dianjurkan untuk dibunuh, tapè sampèyan matè'èn, membunuhnya dengan cara dibakar, ta' ollè, haram. Walaupun ka hayawan sè ollè untuk èpatè'è. Lah terros dâ' remma mon orèng sè èobbhâr? Malèng ètota'è bensin, èobbhâr. Rampok ètota'è bensin, kennèng masa ètota'è bensin, èobbhâr. Hewan sè dianjurkan untuk dibunuh pun ta' ollè. Nah, ta' ollè patè'è. Bilâ silakan patè'è, kèng ta' ollè èobbhâr. Bherri' gas. Ya, bherri' gas. Mon ola' semprot, bi' semprotan sè kèra'a matè'è. Ta' ollè bhâreng napa? Apoy, haram hokomma. Nah, lah nèka lèma' nèka dianjurkan untuk èpatè'è. Ta' ollè kakan berarti. Karena tabi'at manossa sadhâjâ napa? Mestè menganggap anèka adalah sesuatu sè marèngès anèka, mustakhbitsat, sesuatu yang dianggap menjijikkan syar'an wa thab'an, baik secara syariat otabâ secara wata'. Sapa sè endâ'â ngakan ola', Pak? Iyâ ta' endâ', secara tabi'at, secara bâtekka akalla manossa nèka ta' mungkin. Ngakana bhârâng sè marèngès nèka ta' mungkin ngakan tèkos. Tè-atè, mon sampèyan mellè è perkotaan, kota-kota besar, tè-atè. Ya, mellè kakanan-kakanan nèka sè dhâng-kadhâng dhâghing olar, Kadhâng dhâghingnga tèkos ècampor bi' dhâghing ajâm, tè-atè, karena bânnya' orèng nakal nga' nèka. Bânnè bhârâng ta' mungkin, kadhâng-kadhâng ècamporin bhârâng nga' nèka. Ya. Sabbhân bâdâ video, orèng ngakan mi, mi ayam sanèka ètambâi mi ayam, mi ayam. Teppa' ka cèthagghâ tèkos sè èkakan. Masya Allah, Indonesia nèka luar biasa, Pak. Neng Arab, kèkèl nèka èbuwâng. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau du'itu bi kira'in la ajabtu." Ketika bâdâ sahabat nèka mator Kanjeng Nabi, "Saè dhâddhi orèng soghi, bisa ngonjhâng Kanjeng Nabi adhâ'âr, bisa ngatorèn Kanjeng Nabi bân para sahabat, marèngè sarapan, marèngè makan siang, marèngè makan malam, dhâddhi orèng sè ta' andi' terro saongghuna." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Lau du'itu bi kira'in la ajabtu," seandainya engko' èonjhâng ngakan bi' orèng hanya jhuko'en kira', napa? Kira' nèka kikil. La ajabtu. Engko' dâtengnga. Karena neng Arab kikil nèka èbuwâng. Sampil sè èdhâ'âr, atè, dhâghing, mon soko jiyâ buwâng, Pak. Mon è kanto kan istimewa nèka, bakso kikil. Ayam, mi ayam ceker. Ceker ajâm èkakan. Kan la hebat rèng Indonesia nè. Ceker, ceker, ceker ajâm rè dhâddhi lan nyaman. Mi ayam ceker. Mon kanto istimewa kèkèl jiyâ la. Nyaman jiyâ. Neng Arab jiyâ buwâng. Ta' endâ' kèkèl jiyâ, Pak. Ta' endâ'. Mon è kanto ta' muwâng, kèr-cèkèr kennèng kakan. Kèr-pèkèr molja ajâm, jiyâ tatowasan dalan kèng èkakan cèkèr. Nah, dhâddhi lèma' nèka ta' ollè kakan karena èangghep napa? Khabith syar'an wa taba'an, baik secara syariat otabâ secara bâtek. Bâtek manossa nganggep marèngès dâ' nèka, ènggi berarti ta' ollè. Nah, apa polè hewan sè dianjurkan untuk dibunuh, ghi panèka olar, ghellâ' sè napa pon sè èsebbhut nèka. Naam. È dâlem kitab Qamus sè èkoca' kullu dzi bi kasril mim, mikhlabin, mikhlabin, wa sukunil kha, mikhlab. Bi fathil lam, mikhlabin. Dhufrun, dhufrun, dhufru kulli sab'in minal mashi wa ta'ir. Koko sè jhem-tajhem, baik koko ghellâ' dâri kokona hewan sè arangka' è attassa bhumè, awit ta'ir otabâ sè ngabâng. Koko sè jhem-tajhem, anèka èkoca' mikhlabin. Setiap hewan sè mikhlabin, dzi mikhlabin, yang mempunyai kuku tajam otabâ cengkraman, baik dâri bângsana al-masyi sè arangka' è attassa bhumè, awit ta'ir otabâ mano' sè ngabbher, anèka èkoca' dzi mikhlabin. Dhâddhi bahasa dzi mikhlabin bukan hanya untuk mano'. Hewan apapun mon ghi' andi'â cengkraman, anèka ta' ollè untuk dikonsumsi, ta' ollè untuk èdhâ'âr. Nah, sè ka'dimma fungsina? Fungsina cengkraman nèka ghi' untuk said, untuk membunuh, untuk memangsa. Untuk matè'è mon mano' elang, untuk mèghâ' jhuko'. Bahkan olar kobra kala bhâreng burung garuda bi' burung sè cengkraman nèka, sè buru dâri attas, durung cocco'en, durung nèkana. Ha, macan tadâ' ghighina. Bângal sampèyan, ngadhebbhi macan tadâ' ghighina. Cengkramanna. Masih adâ' ghighina mon bâdâ cengkramanna. La, adâ' iyâ, la. Wo' bilân, bilân sangar satèya la adâ' ompong la adâ' ghighina. Bâr mon ghi' andi' cengkraman. Cengkramanna bahaya kèya. Karena jhughân bisa mematikan, cengkraman nèka jhughân bisa mematikan. Kan ca-oca'an mangkèn macan la macan ompong. Bilân, iyâ macan towa la, macan la ta' èkatako'. Sabâb la tadâ' taring, tadâ' sungonna, tapè andi' cengkraman. Jhughân bahaya, walaupun cengkraman, walaupun sekedar cengkraman nèka jhughân bahaya. Nah, oleh karena ka'dinto, setiap hewan sè andi' cengkraman, bâdâ ajâm, iyâ koko rowa bânnè cengkraman. Koko biyasa, bânnè untuk membunuh, bânnè untuk memburu. Tetapi mon hewan-hewan sè jenis-jenis manok sè bercengkram, andi' cengkraman nèka untuk membunuh, untuk matè'èn sè kakan. Ustaz, bâdâ ta' mencengkram, tetapi èangghep khabith. Napa nèka? Burung pemakan bangkai, masalan. Manok sè makan, sè ngakanan bâthang. Iyâ ta' ollè, arapa? Èangghep khabith. Ha, èangghep khabith, èangghep marèngès. Manok sè ta' andi' cengkraman, coma èangghep khabith. Marèngès sampèyan karena ngakanan bâthang, ya wis. Berarti ta' ollè kakan sebab istikhbath. Karena èangghep napa? Marèngès. Siyongan, ya mon siyongan ya nyaman. Enten sabâ' neng WC, jhâ' sabâ' è WC ra. Ella dâging sè makonèng. Terro ta' makananna. Obu biyasa bhâi. Bilâ anu, bânnya' orèng ngobu siyongan sabâ' neng WC. Arè dari sungai ke sungai kori. Aja. Mon siyongan ghi bhunten, kan bâdâ tarèngnga ta' mematikan, enten ta' untuk membunuh. Ya, sè hewan predator-predator, napa paus, walaupun jhuko', tapè paus ta' kennèng èdhâ'âr, karena èangghep nèka sè buas, sabu', hewan sè buas. Sè ngakan odeng, kelemmar, kotok, dâjâ la. Kelemmar kento' lemaèng, kotok dâjâ. Nah, ngakan sè sabiyasa bhâi, sè acem-macem, ngakan olar, ngakan kancana. Padâ olar apa? Kan soro, ngakan apa? Ngakan olar. Padâ olar ngakan kancana. Sè koca' pagar makan tanaman ko jiyâ. Ya, padâ olar. Mon ta' olar, ta' kèra ngakan olar, berhubung olar, ya ngakan olar. Bâdâ bhâjingan bilân mator dâ' abah. "Arapa sokona bâ'na bet-bet?" "Dhu, Yai, ta' langkong, Yai. Ètanca' olar, Yai." Ko ta' ca'na bâ, karo ètanca' kancana bhâi, ko. Karo ta', padâ olar, jhâ' sè nèka, ya, mon ta' olar bâ'na, ca'na bâ. Nah, ampon paham, ènggi? Setiap dzi mikhlab minal masyi awit ta'ir, baik sè ajhâlân, sè andi' cengkraman, otabâ mano', burung gagak, ghurab, otabâ apa sè ngakanan ajâm, roh? Napa nyamana? Elang. Mon ca'na Madhurâna napa? Sèka'. Oh, mon ca'na Probolinggo sèka' jhâ' ulung. Sepeda ulung roh sepeda sèka' nyamana. Nah, sèka'. Otabâ, lah nèka jhughân dianjurkan untuk dibunuh. Sèka' nèka napa? Karena adâ' bânnya'an ka ajâm. Oh, adâ' bânnya'an ka ajâm. Kèng sèka' lebbi molja tènèmbhâng malèngnga ajâm. Lah iyâ, Pak, arapa? Sèka' ollè sèttong wis molè. Mon malèng ajâm, bi' bong-kombong èpaghemmet. Bi' lor tellor èkèbâ. Kan berarti malèng ajâm jiyâ sara'an bhâreng sèka', sareng bi' elang. Yâ mon karo sèka' jiyâ wis sèttong. Kok, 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 buru kabbhi laèn wis, buru polè la. Ngabbher sèka' lagghu', kabit nyarè polè. Abâ, mon malèng ajâm, bi' ponggom, bi' kombong èkèbâ, bi' lor tellor èpaghemmet. Tellor èghuring, ajâm èjhuwâl. Karena sara'an malèng ajâm tèmbhâng reng-ghârengan. Reng-ghârengan ya wis, ollè sèttong la buru polè wis. Reng-ghârengan. Malèng ajâm. Ta' mèlo, minggiro reng-ghârengan, jhâ' kala reng-ghârengan. Ghi' korang hebat ghi' nangan reng-ghârengan. Masya Allah, ya. Dhâddhi nèka jenis-jenis hewan sè ta' ollè dhâ'âr, bâri' sè èangghep sabu', èangghep kerreng dan membahayakan. Lah, mangkèn bâdâ lèma' nèka, di antara sè dianjurkan untuk dibunuh, maka jhughân ta' ollè èdhâ'âr. Ta' harus sè andi' cengkraman, sè èangghep khabith. Ha, monggo syar'an wa taba'an, baik secara syariat otabâ secara bâtek. Al-masyi awit ta'ir, baik sè ajhâlân è attassa bhumè, sè arangka' è attassa bhumè, otabâ sè ngabâng è attassa langngè', yakni sè bhângsana mano', otabâ bhângsana napa nyamana bhumè, sè ajhâlân, sè èangghep andi' napa taring bân andi' nèka cengkraman dzi mihlabin nèka naha èlarang dhinèng Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Karo pendapatta Imam Malik ghellâ' èmakrowaghi pendapatta Imam Malik. Makruh pendapatta Imam Malik. Semoga bâdâ orèng ngakan Oh, napa nyamana burung nèka, mano' nèka ghi' tèghâl pon, sokor tao ka hokomma. Sampèyan rèng la onèng, haram, ta' ollè, bâdâ sè ngènèngngaghi. Neng-enneng berarti èlmona kabânnè ngangghuy ngaranèn orèng ghi, kaulâ bi' sampèyan jhâ' menvonis orèng, jhâ' ngokomèn orèng, mon selama ghi' bâdâ khilafiyah, ghi' bâdâ khilaf di antara para ulama, kaulâ bi' sampèyan ngala' sè lebbi ngastètè bhâi. Ya, sè lebbi ngastètè. Ngakan kempar dâ' la ngakan tongkol ta' apa, kempar sa biyasa jâ la. Jhâ' nyarè sensasi, nyarè sè nèyanè tho. Terro ngakana kalajengking kok, kata apa kalajengking? Kalajengking èkakan. Èghuring èsangar kalajengking. Ya, bânnè untuk èkakan, ta' sehat nèka. Secara syariat jhughân èlarang, secara kesehatan pun jhughân membahayakan. Karena bukan untuk dimakan, bukan untuk dikonsumsi. Nah, bhâthang ta' ollè, arapa ma' ta' ollè bhâthang? Karena jhughân membahayakan. Menurut syariat haram hokomma orèng adhâ'âr bhâthang, karena dârâ sè èpakalowar, sè ta' èbelli, anèka membekku, membekku nèka membahayakan dâ' kesehatan, Pak. Otabâ matè kalabân bânnè cara èbelli. Dhâddhi aghâma nèka luar biasa. Luar biasa. Mala pernah Habib Salim Asy-Syatiri pernah adhâbu, "Cèpon, ya Habib, katanya kalau hewan dibunuh dengan cara syariat itu katanya tidak terasa. Embi' sè èbelli kalabân cara syariat aghâma nèka cèpon ta' ègressa. Ajâm èbelli, embi' èbelli, sapè èbelli kalabân ngangghuy asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim èbelli, la nèka ta' ègressa." Terus bâdâ pertanyaan ka Habib Salim Asy-Syatiri. Saat nèka, termasuk dân kaulâ dâteng saat nèka. Almarhum Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri adhâbu, "Tapè mè' ghi' areng-cerreng, ya Habib. Embi' èbelli ghi', embi' ghi' èbelli ghi' hajâ' sakè'. Sapè ghi' sè nèka èbelli ghi' atik-ketik ghi' sakè'. Ajâm ghi' sè nèka ghi' abuk-lubuk. La cèpon ta' ègressa. Mon ta' ègressa kan mesthèna neng-enneng." Maka dhâbuna Habib Salim Asy-Syatiri, embi' hewan, ajâm, sapè sè èsembelli kalabân cara Islami, arèya ta' ègressa. Mè' ghi' acerreng, iyâ, ajiyâ padâna parabân èparabâni. Acerreng, nangès, kèng mardhâ yâ, kabudina jâ nyaman, dâ' iyâ. Mon sakè' terros ta' kèra andi' ana' lèma', Pak. Yâ ta' nyo-ronyo dâ' iyâ rèya. Paham sampèyan, ghi? Lho, mè' ghi' abuk-lubuk ajâm. Iyâ, glubuka parabân rowa, lho. Aglubuk ka parabân. Yâ, aglubuk kèng marèn dhiyâ, yâ nyaman. La aglubuk sakejjhâ' yâ tok la, dâ' la. Sè bâgiyân tao bân marabâni jâ tao la. Aglubuk sè atowat jâ tao. Coma yâ marèn jâ ta' kèra atowat, la atowat nyaman masih atowat ta. Bânnè atowat dâ' remma atowat la mella' ètèk rè la, Ma'. Iyâ. Atowat mon atowat kèng atowat ta' kowat, ta' sanggup, konyamanan bânnè nyaman, nyaman dâ' iyâ. Paham, yâ? Can sapa rè ngabinè nyaman? Moso, billahi ta' nyaman. Terros, nyaman. Wo, kan soro ta' nyaman, nyaman. Dhâddhi, hewan sè èsembelli kalabân cara Islami nèka, walaupun abu-glubuk, walaupun awat-towat, embe'-embe' sapè, yâ glubuk nga' parabân, atowat nga' parabân, jâ. Ghânèka. Mon sakè' terros, bo. Ta' kèra acol-colan, Pa'. Yâ la para' ennem arè dâ' remma molaè dâ' iyâ rè, he. Tarè la kajâna aglubuk jiyâ. Nah, dhâddhi bâdâ orèng nangès, nangès karna senneng. Apa orèng nangès kabbhi sossa? Enten, bâdâ nangès karna senneng. Acerrèng apa merghâ sakè'? Enten, acerrèng karna senneng, acerrèng karna sompek, yâ bâdâ. Acerrèng merghâ juara, hore, yâ berarti kan mennang. Bâdâ acerrèng karna sompek, bâdâ. Adhu, tao. Lesso. Dhâddhi rèng acerrèng yâ bânnè karna sossa, bânnè karna sompek. Bâdâ acerrèng karna bhunga, mennang acerrèng, juara yâ acerrèng. Kan èngghi. Rèng nangès sossa yâ bâdâ. Arapa ma' nangès? Ta' lulus ujian nangès. Arapa ma' nangès? Kepatihan nangès. Nangès arapa ma' nangès? Iyâ, engko' polana èpabhâkalè nangès, tangisan buaya sè dinna' jiyâ. Sangko' dâlem atèna senneng, "Alhamdulillah, paju deh." Otabâ nangès, nangès orèng, bâdâ rèng nangès karena sossa, ghi bânnya'. Nangès sossa, nangès bhunga rè bânnya'. Orèng hajiyân dâteng, nangès kabbhi. Orèng hajiyân nangès kabbhi. Patèngghiyân, polana dhâddhi nangès kabbhi. Tapè tangisan bahagia. Lah, nangès sè karena bahagia nèka kalowar cellep aèng matana. Subhanallah. Tapè tangisan sè karena peggel, tangisan sè karena napso sampè' nangès, anèka kalowar aèng nèka panas, Pak. Kobâsana Ghustè Allah. Bâdâ rèng mèsem karena senneng, bâdâ. Apa rèng kabbhi mèsem senneng? Ya belum tentu. Bâdâ sè sem-kalèseman, bâdâ sè adâ' orèng ro. Alias gila. Ka tèmor mèsem, ka bârâ' mèsem. Apa rowa senneng? Belum tentu, pajhât ta' patè waras. Nah, dhâddhi orèng acorrèng, dhâddhi nèka dhâbuna Habib Salim nèka. Dhâddhi hèwan sè èsembelli kalabân cara Islam, walaupun jhellingnga aghâlubuk, walaupun jhellingnga arèng-cerrèng, tapè hakèkatta nèka nyaman. Lho, ma' bisa? Iyâ, padâ bhâreng parabân, parabân acerrèng, atowat, nangès, tapè nyaman. Nèka dhâbuna Habib Salim. Masya Allah, nèka jawabanna sè luar biasa Habib Salim nèka. Ketika napa, taon sanapa hadir ke Indonesia sebelum sèdhâ nèka. Nah, loman beliau nè. Loman Habib Salim. Dhâddhi beliau nè mon adakwa ka Indonesia, ngèbâ obâng, Pak. Na'-kana' santrè, alumni-alumni dari Rubat Tarim Hadramut nèka èpapolong, èberri' pèssè, panduwin pèssè. Muta'ahil, ghair muta'ahil, andi' keluarga apa ta' andi' keluarga, bân? Andi' keluarga, lebih banyak mon sè andi' keluarga. Sampè' sanapa rèyal sanèka. Mon ta' andi' binè, saparapat, èlowangè saparapat dâri sè andi' binè. Andi' ana', andi' binè, belum Habib dâlem keluarga, tetep èberri'. Dakwana Habib Salim nèka sanèka. Ghi mon ghulâ bân arè berri' ka sampèyan, ya adhu tamba ta' ro-karowan, Pak. Ya mèdheng ongghu engko' sala pola. Ya, tapè ya rammè ongghu, saompama berri' 5 èbuwân otabâ 10 èbuwân. Insyaallah ka tèmor bânnya' tèghâl napa. Ta' sanggup ghulâ enten pon tèghâl pon. Ila rèya la nyaman la sè berri' ya rèla. Habib Salim aparèng, aparèng obâng Habib Salim. Mandum obâng ka trè-santrè. Ya, bân. Kaangghuy keluargana, nyo', bân. Kaangghuy binèna, kaangghuy ana'na, kaangghuy anu. Èberri' bi' Habib Salim. Luar biasa. Napa mon bulâ la jangghè. Bujâr la, bujâr la, jâ iyâ. Ya Allah, moga dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâddhi, jhâ' adhâ'âr sè napa èlarang dhinèng aghâma, dhinèng syariah. Karna sadhâjâ nèka bâdâ manfaat bân hikmah sè terkandung è dâlem larangan-larangan dâri aghâma. Ta' ollè ngakan hèwan sè bercengkram, ta' ollè ngakan hèwan sè bertaring, sadhâjâ nèka bâdâ hikmana, tantona ta' bhâkal Ghustè Allah melarang sesuatu apapun kecuali terdapat hikmah, terdapat sesuatu sè bermanfaat kaangghuy manossa. Naam. Otabâ adhâ'âr bhârâng sè èangghep marèngès, walaupun ta' andi' cengkraman, ta' andi' taring, ta' andi' cengkraman, tapè èangghep khabis, istikhbath, mustakhbithat, sesuatu yang dianggap menjijikkan syar'an wa taba'an, kalajengking, ola', cacèng, masalan, èangghep marèngès, ya sè kakan. Ha, karena jhughân èlarang memakan sesuatu sè menjijikkan, karena Ghustè Allah pun jhughân melarang adhâ'âr perkara sè membahayakan jhughân menjijikkan, ta' ollè. Ngakan pako. Oh, sè ngakan pako. Nyo' nyaman ra, ra-pora pako. Ajâ orèng ngidam bhâi. Orèng ngidam kan mon ngandung kan sanèka. Sè katerro rong-sabhârâng. Ra-pora paghentèng. È dimma bâdâ ra-pora paghentèng? Jhâ' orèng la ngidam, rojhâ' bhâta. Parotaghi bhâta, ya kakan. Orèng ngidam. Ghi la ta' sadar orèng ngidam nèka. Naam. Nah, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك. عدد معلوماتك ومداد كلماتك. ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا بات لنا في ديننا مع للقطر أنثى وذكر. رب وفقنا ترتضي قولا وفعلا كرما دائما. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. من إلى الحق دعانا والوفا. مصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك. وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. فحسبنا الله. صلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. فاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها، بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح صاحب هذا المقام الجد عبد وزوجته الوالد أحمد بن عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتهم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، تغشاهم بالرحمة والمغفرة واسم الجنة، ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. سر الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا يا خير الغافرين، وارزقنا فإنك خير الرازقين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. يا سميع الأصوات ويا مجيب الدعوات، اسمع صوتنا واستجب دعواتنا بجودك يا أجود الأجودين، يا أكرم الأكرمين، يا ذا القوة المتين، يا راحم المساكين، يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم.